Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 6 nyi, shiˉ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, fawˉ mehˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ hpaˆ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo hpaw-e ve yoˬ. Ka naˉ awˬ, hk'e te leh, hpaˆ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ te loˬ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo aˉ ceˬ nyiˇ hkeh hu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkeh chi awˬ teˇ nyi le le ponˬ leh, teˇ hkeh chi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ponˬ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ, aˉ ceˬ chi teˇ hkeh maˇ ponˬ laˇ ve pa taw, jawˇmawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ, aˉ ceˬ nyi paˍ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi mvuhˇmiˬ hk'aw lo hto ji ve ceˇ. Ngaˬ aˉ ceˬ hu taˍ ve teˇ hkeh cawˬ ve maˇ ponˬ laˇ. Aˉ ceˬ ponˬ tuˬ te laˇ g'a ve chaw htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hto ji-a htaˇ, teˇ nyi hk'e gaˬ leh ngaˆ htaw paˍ teˇ g'aˇ chi jawˇmawˇ geh lo laˬ ve yoˬ. Nawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ ve aˉ ceˬ ponˬ tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te jawˇmawˇ lonˉ ve aˉ ceˬ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw chi hpaˇ chi jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, taˇ dawˇ haˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ. Shawˉ pawˍ naꞈ nawˬ nawˇ la k'o, nawˬ ve aˉ ceˬ chi ponˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ dawˇ leh hk'a dehꞈ law nyi taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ ceˬ yawˇ ve aˉ ceˬ teˇ hkeh chi kaꞈ mvuhˇ hpe lo ponˬ toˇ chehˇ-oˬ law ceˇ. Chi pa taw, anˇ jaˇ ve pa taw k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'aˬ hk'e te piˇ-a leh nawˬ ve aˉ ceˬ chi ponˬ tuˬ te g'a ve le tehꞈ na nyi piˇ-a htaˇ, ngaˆ htaw paˍ k'oˆ ve, Yawˇ naˇ kuiˬ awˬ cehˬ htaꞈ htu baˬ piˇ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Teˇ nyi le le aˉ ceˬ naˇ chehˇ ve suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ htaꞈ htu baˬ piˇ-a leh, aˉ ceˬ chi naˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ naˇ kuiˬ cawˬ ve ceh ceh ponˬ bawˬ ve law. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sha ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ gaˇ, maˇ te gaˇ, maˇ k'ai gaˇ. Sha leh chehˇ pyawˬ ve chi htaꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ comfort tehꞈ k'oˆ ve, comfort k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chi chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo comfort k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi bon moˍ shiˉ moˍ teˇ hpaˍ bon tcuhˉ peuˬ kawˍ leh bon tcuhˉ peuˬ teh leh, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te ve, daꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ te keu ve, ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ ca keu leh, venˇ hk'aw lo chehˇ k'o, tawˇ yaw tuˬ ve, internet nyi tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ gaˬ, hpehꞈ sha jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo aˬ miˍ maˇ g'a kuiˬ awˬ, phone line maˇ g'a kuiˬ teˇ hpaˍ lo k'ai leh, ca haˉ tuˬ, ca zuhꞈ tuˬ, ca deh tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ hawˉ la ve yoˬ. K'ai bawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ hk'aw k'o zuhꞈ sha jaˇ, chehˇ pyawˬ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aꞈ hk'a cehˬ cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo maˇ k'ai gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve chaw, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ bon tcuhˉ peuˬ lo chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ la peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, kawˆ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, comfort hpehꞈ ve pa taw, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo yaw taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve, comfort tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui paˍ tehˉ nehˆ teˇ ceuˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw leh, chiˇ cuˇ ve iˉ kaˆ hk'aw lo yawˇ htaꞈ keu piˇ-a k'o, yawˇ lehˬ pawˆ tawˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, gawehˬ ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh-a leh, aˬ miˍ tcuh-a leh, meuˇ meuˇ lehˬ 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 te piˇ-a k'o, yawˇ lehˬ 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 chehˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ chiˇ-a laˇ kaꞈ tawˆ-e maˇ gaˬ leh oˇ kaˬ lo ceh suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, a poˍ tawˇ pa haˉ kaꞈ laiˉ pawˆ hk'ai leh laiˉ pawˆ bon maˍ taˇ jaw peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ coˇ caˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ leuˇ taˍ ve yoˬ. Leuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi htaꞈ taˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh lo nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ taˉ ve oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ, ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o k'oˆ ve, tawˇ shaˍ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ shaˍ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ. Anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Kanˇ paˆ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi teˇ nyi awˬ moˍ awˬ hk'aw loꞈ la ve chaw teˇ nyi k'o, lehˬ teˇ pawˆ bon maˍ k'o 3000 g'aˇ nyi ma pa la ve hk'e le, anˇ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ te leh bon k'awꞈ maˍ k'o chaw 5000 g'aˇ hk'a gaˬ nyi ma pa la ve teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ liꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ baˬ lo maˇ tawˆ-e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw teˇ chehˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi uˇ caˇ tuˬ teˇ geh pehˬ caˇ ve, teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh yehˇ ve pa taw, awˬ baˬ lo tawˆ-e tuˬ maˇ dawˇ nyi. Awˬ baˬ lo k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'oˆ ve htaꞈ maˇ te, oˇ kaˬ lo hpoˆ chehˇ taˍ leh, oˇ kaˬ lo caˇ leh, oˇ kaˬ lo pyawˬ leh, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, comfort k'oˆ ve chi chehˇ sha jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve, haˍ g'awˇ ve maˇ cawˬ ve, chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Bon kawˇ Saˍteˍhpanˍ teˇ g'aˇ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la leh, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ tehꞈ meh ve Hpaˍriˍsehˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ te peuˬ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'awˇ taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 leh ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ hpehꞈ-o, ciˍ yanˍ ve hehˇ jaˇ laˇ leh, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ naꞈ htaˇ hk'a shehˍ maˇ hpoˆ chehˇ-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai-oˬ le. Mehˆ g'uˇ kaweh teˇ maˬ mehˆ k'o laꞈ hkehˇ teˇ maˬ miˬ chaˇ hk'oˆ hpehˇ ce piˇ leh meuˉ-ehˍ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ pawˆ hkoˇ-e ve hk'a shehˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ k'o g'a suh tuˬ ve pa taw hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh ve hk'e le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh nawˬ hui kanˇ paˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ ca hkanˍ-oˬ k'oˆ leh, awˬ daꞈ daꞈ-ehˍ k'oˆ piˇ-a htaˇ, yawˇ hui maˇ te. Maˇ te ve pa taw, G'uiˬsha chi ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ cuˇ leh chehˇ maˇ hpehꞈ tuˬ hpaweh tuˬ te piˇ-a hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ te loꞈ tehꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chehˇ daꞈ chehˇ sha pyawˬ jaˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ maˍ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ chehˇ daꞈ maˇ chehˇ sha tuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha daꞈ-ehˍ tcuh laˇ htaˇ maˇ te k'o, G'uiˬsha hehnˇ chaweh ciˍ yaˍ leh tcuh laˇ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Yawˇnaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh 40 nyi peuˬ k'o, G'uiˬsha venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ ceˇ, venˇ yaˇ haiˬ jaˇ ve pa taw tehꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh ve, Ngaˬ maˇ k'ai gaˇ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha teˇ kaˬ k'ai tcuh k'o yawˇ teˇ kaˬ k'ai ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ Yawˇnaˆ htaꞈ, Yawˇnaˆ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la tcuh leh, Yawˇnaˆ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu tcuh leh ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ tcuh ve, Yawˇnaˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a htaˇ ngaˇ lonˉ uˉ peˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la sheˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh bon ca maˍ-e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Yawˇnaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ daꞈ daꞈ-ehˍ tcuh ve maˇ k'ai. Maˇ k'ai ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ leh ciˍ yanˍ piˇ leh k'awꞈ tcuh ve yoˬ. G'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ daꞈ daꞈ-ehˍ tcuh laˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te k'o lehˬ, ngaˬ hui aꞈ ciˍ yanˍ leh, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui aꞈ hpaˆ daꞈ tcuh laˇ leh tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve ceh ha lehˬ chehˇ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve chi awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hpaˆ daꞈ tuˬ, yaꞈ daꞈ tuˬ, awˬ moˍ pehˬ daꞈ tuˬ te leh nawˬ moˍ ngaˬ moˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ puiˉ ve pa taw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ awˬ daꞈ daꞈ-ehˍ tcuh htaˇ, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ geh lo awˬ daꞈ daꞈ-ehˍ lawˬ htaˇ nawˬ maˇ piˇ k'o, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shaw yuˬ k'ai la ve mehˍ le. Awˬ daꞈ daꞈ-ehˍ G'uiˬsha lawˬ ve kaꞈ nawˬ maˇ piˇ k'o, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ k'ai la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 2 te leh 38 awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Oˇ ve chaw Daˍviˆ ve awˬ lawn yoˬ. Daˍviˆ chaw Sawˉluꞈ geh chehˇ maˇ hpehꞈ pa taw hpaw toˇ ve, hpaw toˇ leh Yawˇ geh lo ca chehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la htaˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi ma hkawˇ k'o, လွတ်မြောက်နယ်မြေ k'oˆ naˉ, Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ maˇ g'a yuˬ g'a ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chi aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, Naˍbaˍlaˆ leh Aˍbiˇgehˇlaˆ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hawˉ chehˇ ve awˬ ti ca hpehꞈ ve. Oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a leh haꞈ shaˉ piˇ ve maˇ te luˬ piˇ. Chi pa taw awˬ yanˇ gaˬ htaˇ awˬ taꞈ pehˇ cuˇ leh Naˍbaˍlaˆ geh lo k'ai leh, nawˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve teꞈ chiˉ maˇ te piˇ. Ngaˬ hui maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ a ciˉ pehꞈ laˇ k'oˆ leh ca lawˬ e ve aꞈ. Daˍviˆ k'oˆ ve chi a shu le chi teˇ tcuhˉ chi teˇ yanˇ chaw awˬ shehˍ hpaˇ geh hpaw tawˆ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve pa taw, chi hk'e ve chaw ngaˬ maˇ ca piˇ k'oˆ ve. Leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Daˍviˆ chaw beuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Naˍbaˍlaˆ htaꞈ hk'a peuˬ ca te luˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍbaˍlaˆ ve awˬ miˇ ma Aˍbiˇgehˇlaˆ chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ te veu leh, Naˍbaˍlaˆ maˇ shiˍ tcuh leh Daˍviˆ geh ca lawˬ hkawehˇ ve, ca lawˬ hkawˇ la ve htaꞈ pa taw leh Daˍviˆ kaꞈ ca piˇ la ve caˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, te luˬ tuˬ ve htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Naˍbaˍlaˆ lehˬ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ caˇ leh dawˬ leh tzuhꞈ bvuhˆ chehˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Daˍviˆ chi hk'e chi hk'e te te tuˬ laˬ tuˬ k'oˆ a ve yaˇ nawˬ chi hk'e te ve pa taw ngaˬ chi hk'e g'a te ca lawˬ hkawehˇ ve pa taw nawˬ g'a ponˬ ve k'oˆ htaˇ, kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw htaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ to teˇ hkoˇ suh ve hk'e hpehꞈ sheˍ leh, 12 hk'e gaˬ leh suh ve yoˬ. Yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Naˍbaˍlaˆ suh tehꞈ shiˍ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Aˍbiˇgehˇlaˆ htaꞈ Daˍviˆ heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍbaˍlaˆ lehˬ Daˍviˆ lawˬ ve hk'e le caˇ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ k'ai a ve hk'e k'o, yawˇ kaꞈ maˇ suh, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ Daˍviˆ maˇ heuˆ k'ai naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ lawˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ daꞈ daꞈ lawˬ ve htaꞈ maˇ piˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ awˬ to kaꞈ g'a naˬ leh g'a suh ve teˇ maˇ heˆ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ Daˍviˆ ve hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh lawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ mawˇ yoˬ, tanˇ ve luˬ ve htaꞈ nyi ma leˬ ve hk'aw tanˇ tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui te tuˬ laˇ, maˇ te tuˬ laˇ? Ngaˬ hui maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, sho ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mehˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a hk'e le G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ daꞈ daꞈ e ngaˬ hui geh lo lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a piˇ tuˬ, ha lehˬ ha k'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ daꞈ daꞈ e lawˬ htaˇ ngaˬ hui maˇ piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui naˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ sho k'ai ve, ngaˬ hui kaꞈ suh k'ai ve, hk'a peuˬ kaꞈ mehˬ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve chi hk'e le maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, G'uiˬsha lawˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh taˍ ve, nawˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh taˍ ve htaꞈ nawˬ taˇ leunˇ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ na hehˉ paˍ lonˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ heuˆ ve pa taw teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon yaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve, teˇ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ teˇ Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ taˇ leunˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ. Htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pawˆ awˬ keu lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˬ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw geh ngaˬ hui g'a chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi aˉ lehꞈ hk'a shuˍ mehˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ hk'a shuˍ shaˍ maˇ kuiˇ tuˬ awˬ pon, aˉ lehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ paˇ awˬ kui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon te piˇ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ k'o g'awˆ baˬ leh naˆ toˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ g'awˆ baˬ laˇ sheˍ htaˇ, maˇ chiˇ baˬ laˇ sheˍ htaˇ nawˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo bon yehˬ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ lehˬ mehˬ jaˇ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ awˬ paˇ awˬ kui lo cheꞈ loꞈ e leh shu awˬ pon awˬ hkui cawˬ ve chaw, awˬ bon cawˬ ve chaw, shu yonˍ g'a ve chaw, shu nyi hk'aˇ suh ve chaw, shu haꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha g'awˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw ba piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba piˇ, nawˬ ve daꞈ ve kanˉ shu htaꞈ te maˍ piˇ, nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ te k'o, htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ htaꞈ yuˬ jiˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ piˇ ve Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 awˬ hk'aw, nawˬ ve awˬ g'euˆ maˇ ba k'o, nawˬ awˉ lawˉ peuˇ haꞈ ve hk'e maˇ k'awꞈ haꞈ k'o, nawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ yuˬ jiˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ aˬ mvuhˇ hpeˇ lo teh ve aꞈ yuˬ leh oˇ awˬ ceˬ k'awꞈ maˇ heˆ k'o oˇ kawˬ hawˉ maˇ heˆ k'o awˬ baˬ yuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ g'euˆ maˇ ba tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ ve chi htaꞈ tanˇ leuˉ hk'aˬ ve chehˇ kuiˬ gaˬ kaꞈ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve mehˍ, awˬ pa awˬ kuiˬ shu htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ nawˇ leh maˇ te k'o, awˬ hkui pehˆ laˇ ve aˉ lehꞈ g'awˆ baˬ leh naˆ toˇ ve hk'e le, nawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ kaꞈ yuˬ jiˇ a laˇ k'o, nawˬ chehˇ kuiˬ maˇ caweh la ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve kanˉ lonˉ ma chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ, maˇ heˆ k'o chaw chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 20, 19, 20 awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shaˍ taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ geh k'ai, ngaˬ ve awˬ lawn ca hto piˇ. Yonˍ ve chaw k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ chi htaꞈ te tcuh ve le? Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ pa taw chi ve htaꞈ ca te k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ-oˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la k'o ca htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve mehˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ htaˇ k'o ciˍ yanˍ tuˬ ve, suhˉ jehˬ tuˬ ve, chi pa taw suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve pa taw oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ maˇ te yaˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui maˇ te k'o, te yaˇ loˆ a leh te yaˇ pawˍ laˇ k'o, ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, suhˉ jehˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, daꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te leh maˇ yonˍ ve chaw k'o, co co taiˍ taiˍ suh kuiˬ mvuh naw awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh maˇ te kaꞈ hpehꞈ aw dawˇ leh hk'e te chehˇ ve leh naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ chi pa htaꞈ maˇ te kaꞈ hpehꞈ aw dawˇ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, te luˬ te paˆ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ baˬ lo tawˆ e leh bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˉ ceˬ lonˉ lehˬ yawˇ naˇ kuiˬ cawˬ ve ceh ceh hk'aˬ ma ponˬ tcuh kaꞈ yawˇ maˇ ponˬ. Naˇ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o maˇ ponˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ pa taw g'a ponˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, maˇ heˆ k'o awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ k'o tawˆ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Tawˆ baˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ sheˍ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ yuˬ jiˆ laˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ daꞈ daꞈ-e tcuh htaˇ nawˬ maˇ te k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ciˍ yanˍ leh jawꞈ hpehˇ leh tcuh laˇ htaˇ, tcuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ, hpanˍ ciˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve bon nyi shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ te gaˇ leh chehˇ pyawˬ jaˇ leh chehˇ taˍ ve maˇ heˆ leh, kiˬ mvuhˇ kiˬ chi awˬ yanˇ paˇ, awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ kiˬ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve hk'e le hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shawˉ mvuh hteˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ tanˬ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha yehˬ jiˇ laˬ leh bon g'a lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon g'a lawˬ ve cawˬ ve, online awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon g'a lawˬ ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, aˉ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh bon hkawˇ htaꞈ na leh g'a ce ka tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve bon nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a leh maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh hk'a lawˬ hkawˉ ve lawˬ hkawˉ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a po a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve pa taw chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'e, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, awˬ bon naꞈ leh haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.